Lain gid man basta may God kasi nyo balay. Siya nagsagang. Na? Nangalihid lang oh. Dako-dako pa nga pagkapuno. Kung nagtupaan sa balay mo dol, lupog ro tulo. Oh, puno dako. Baw, nangalihid lang ba? Oh? Kung nagsindro baw. Misa pa oh. Kung nagsindro baw, grabe. Buinas dol. Gitu. Baw, grabe na buinasan pa ba? Dagdag ano? Kabugaw. Grabe na surtihan pa dol.